Ala parsa, nangpiso lo yo. Yes, it's my love. My wife. O lake hon keje. Oh, labai nangthan nangpo neta. Thekning o. Nangjirpo. Nangjirpo lo dei lake. Kardom Ruplin sari ke la rat do-an aphanta. Non ke nelitum department wise nangpaklang ponpo, department wise penang PPC unit keklem ma. Langme ma langno ma langdam lo nang dei ho, kadokave ta dei ho. Lake di Golf Crest along amu cepat lo, lake nini lo, BP lake. Nang ni ma. Oh, dak pen pangcheng ponlo dei, lake Bokajan Cement Factory tho dei ho. Lake cement factory along. Kardom dei ho kadokave ta. Lake cement factory along koson ma. Lasonsi paklang lo bo lake. Oh, paklang lo. Dak pen quarry pen dak limestone. Oh, oh. Oh, alam me opening ne lang di. Opening ne ako pen itum me paklang det lo dei. Nonsi inaugurate lang. Oh, nonsi inaugurate lang di. Oh. Department non ek baje si pini dak pen limestone lang, so limestone lang po dak. Oh. Dak gantry along mix po. Oh, oh. Raw mill dampo. Oh. Raw mill pen lapu clean dampo. Oh. Clean along la pasu po he. Oh. Koila pu, koila pen heat pipo. Oh. Clean pen dak vangpo cement mill. Cement mill along la clinker chiman po ya. Oh, hala son he di ho. Ya, clinker manpo, clinker pen dak pini la fly ash pen la pini milai mix po. Cement mana po dak dampo. Silo. Oh, silo. Cement silo. Oh, oh. One and two. Anke dak pensi packing po. Truck lut po, po pen. Dak lo. Oh, process ding o di. Ding o. Alam ai, non nangthan la ve un-e lo he. Non nangthan la ve un-e lo. Sitame just brief lo di. Oh, lake limestone. Oh. Kecheng pen. Limestone kecheng pen. Lason lo di. Oh. Oh, lake next, along lo, next along lo lake. Along pen la gypsum pini po, mix po, koila abang heat pidun than he. Oh, oh. Lapen la mix po, clinker chiplang po. Oh, oh. Clinker chiplang, clinker pen la fly ash mix lote PPC cement chiplang po. Oh. Without fly ash ke clinker direct cement bonai ke la OPC chiplang po. Oh. Bonai ke cement lo labang ke, mane asap so low graded he. Oh, oh. High graded lo. Oh, hala ke cement lo di. Oh, labang ke di lapu ke test he. Oh, oh, oh. Jo lason lo cement a process ding o. Ini fossil do. Fossil la kitu ko de. Oh, kitu ko kelong mon pon polo bola hai ke. Kitu ko kelong pon. Oh. Oh, yo, chehe lake yo de, yo, chehe. Komantu adin mene chehe lo lahai, harlong si ason tho lo di, harlong son si cheman det lo. Chepar longlap lo. Chepar longlap lo lahai ke. Jo. Chupi, ancient sea snail lo, clam lo. Dopik ho. Oh, jo koson ma hem, kopi ha laso apot ke? Kosonsi cement use nangji ma, kosonsi kim nangji ma. Oh. Laso aphuthak, arleng pen lahai pen. Oh, jo itum me thekthe mati di, lasi ladak instructions dolap lo. Kosonsi hem cement lahai use nangji ma, kosonsi kim nangji ma lahai tho de ho jo de. Oh, pi ha CCI. CCI cement, Bokajan cement la use non de ho. Oh, la PHE department ho de, ta PHE department alut dam nang ho de ho. Binapani. Binapani. Binapani along atengki pu laso source na pen lo, pulote hala dak longji. Oh. Langroi do mati. Oh. Dak mesti ke bangsi. La lo ladak lo pan pen po. Ladak yo. Oh. Lapu vangpo. Ladak lo yang dak mesti deliver. Oh. Dak mesti. Oh, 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 oh. Dak vangpo ladak pen filtration koripo, amupo ladak clarify thura di magar. Oh. Dak mesti ko public man distribute. Oh, oh, oh. Bina source ke. Kalang lo di. Oh, to choro parpik lo de ho. Dak vang pilo District Industries and Commerce Center tho. Dak ta lutdam ne. Oh, dak garden amepik de. Hi, pulo lapu yo, hi. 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 Langpon lang dak ta ho. Lutdam chokchok jalo de ho. Oh. Ladak e dopik le yo, hormu dopik le. Oh, lahai chek pensi selam hormu kardom. Chek pensi selam hormu si lo bo. Hello. Wah. Nanghung meme di lahai chek pen selam nong ma pu meme. Joho. Somethang sai lo. Klangpo de, klangpo. Birla. Birla, Birla so. To, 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 do de, chetong long yo de, KYF lo. Ne la KYF lo hedi, pini adap he yo, la Rublin Diary pen chetong long hedi. Chetong lo. Ya pen lo la hedi. Oh, oh, choro parpik lo de ho, choro lo. Pen hedi. Thank you, nang pen chetong bo churup. Oh, thank you. Photo chekling nang dei ho. Oh, oh. Jo non ladak abang e Beti Bachao Beti Padhao tho dei ho. Pi department lo lake? Department of Women and Child Development tho dei ho. Hem do jo dei. Lapu ta do jo. O lake pini bo, Anganwadi center ason bo. Kalang. Kardom, kardom kave ta nanglo choklo dei ho. Wah. Ladak si kimthu tan lo hala center along ason thot jo. Mepik ah. Lake irrigation department lo jo dei. O solar do jat do jo dei ho. Solar do. Dam hai do. Oh, hemtap ta do jo. Hemtap ta do. Wah, decoration pamepik an jo. Eh, current pen suli jat ma lake? Wah, current pen suli jat. Eh, mane jahaz ason di la. Oh, lake alam mai current pensi sulipo la. Oh, Dalimet kungri sera um, pajalo bo. Pilo la, jail la type lo bo lake. Oh, Dalimet kungri aphan kebeng adim pajalo bo ladak ke. Ole parso, da chebeng tha da. Da, da, da chebeng tha da. Sami bo. Therak re lo. Kuna lo, kabu ha ke. Eh, da, da, da. Jo dei lake Dalimet kungri aphan kebeng sera um lo ta ho. Jo dei, le parson aphan si beng choklo non ne. Oh, ladak aphu, aphu pachon thai lo da. Oh. Oh, wow, photo booth lang mepik jo dei. STW pusi pupo he. Oh, oh. Shallow tube well, oh, deep tube well pu do. Oh, la di. Oh, lake akam e, kopi akam lo ante keklem klem e? Labang ke boring lo he. Oh, boring ke-e aphan. Ground water pen lang kevan aphan abang lo he lake. Oh. Oh, oh. Choro lo ante dei ha. La mai pi department lo? Soil Conservation Department lo dam chong ang dei ho. Anaros, dolap, kove, angton dolap. Jo, lake Soil Conservation Department jo dei ho. Pipi ma, anaros lahai, sok lahai ke-e an dolap lo, dak paklang lap lo dei ho. WD Department lo dei lake ho. Lo dam chok chok po. Opening ne lang seta. Rublin's Diary. Ono Thengpi bo lake jo. Ono Thengpi ta do lai pilo Taralangso view lo bo lake. Jo, Taralangso view itum lapu emek pen ne chechar lap le mati di. Reality ke seta dak abang paklang dak le jo dei. Taralangso view lai ni pulote PWD department along vang non. Flyover ketang po dok dok mati lata ekdom. Kolo, la flyover la, hala Diphu along aselam re la flyover e la lo bo. Oh, la kalang lo la non. Oh, demo lo jo dei, mo tang lote, lason thot po pusi, dak e paklang dak lo. Non le, tovar heno upu complain pre seta lason lo mo ke. Oh, lason cheleng long dak po. Oh, jo dei. Wah, lason me tang lote mepik po. Lake handloom department. Handloom department alang dam nang dei ho. Lapu pen ne, pu pen ne, hok pen namelo ho. Oh, handloom department. Oh, dak si ong le jo. Pia choi ma nai jo, choi hong thor ma nai. Pini ma pekong ma. Ador jum na long tho dei dak ke. Lake handloom department. Oh, dak si ong nang le. Oh, labang ke. Koson ma therang thak paklang thai lo di ho. Jo, therang thak lok lo pu ke. Pi department lo, Department of Sericulture tho dei. Dai pli pli ta do jo. Jo, photo cheklik po no. Da. To chok chok lo dei ho. Oh, ladak honki ahormu angsi lo bo. Kalang lo. Jo. Honki ape dopik lo jo. Oh, honki ke ta do ke do jo. Anta honki si ong lo. Oh, lake hon keje. Oh, labai nangthan lo nangpo neta. Thek neng jo. Oh, mo neta hem charli dampo la. Wah, joi obo. Kelang joi ke anta klem lote hedi sungpik iba. 3 days training en lote thekji. 3 days training do di. Nane training en thai do ma? To di mane department along nang nangpo application pilote. Oh, department along humri dam nangpo, application pi nangpo, anpare. Jongsi chok pulote training nangpipo. 3 days training ta. Oh, yo de. Jongsi charliji atum do pulote dak birta ingnon. Agriculture department. Agriculture, sericulture department. Lapu ta dopik ho. Ingki ta do yo de. Ingki ta kereng na dolo. Agriculture department de lake ho. Oh, ladak chuning hala piyas pen. Oh, piyas, piyas. Piyas, piyas amonit do. Piyas pen Harson along amonit do thailo. Penang bang eh, ladak paprek bang eh. Mir yo de, mir pensi. Pini pekok, sela. Hala, sana crown nongon ta yo. Mir. Ala parsa, nangpisa lo yo. Yes, it's my love. My wife. Lutdam chokchok lang de ho. Langdam la. Oh, bo. Icho hormu dopik bo. Hah? Daksi icho hormu ong nang le yo. Pima choi de. Lothe ma, theso ma, anaros ma. Angton dola, ulai pi athe lo yo. Watermelon ma, kali bo. Hei, kali ho. Bonglang. Hei, kali. Bonglang to de, lai bonglang, bonglang. Jo lai pi arong lo chini ma ho. Lai nanglitum matha arong kali de lake. Han kangli ta li, han sangpi ta li lake. Vanilla, vanilla pu arong de. Lake ula le cake lahai along le vanilla flavor lahai pidun dun arong lo lake. Oh, ulo da arleng ha. Arleng ha ta longpon ni de ladak ke ho. Yo, lake kok terak pone pine lo, jok an lo, lake theserong man lo, la phi kangnek lo, thepak lo, la ta thepak lo, hala jok an lo, birik lo, kok terak lo, la hipi keho lo, lake arleng hipi, lake keho. Kali, lake kangkroi so, kangkroi, thepak. Yo, chinilap lo ke. Karbi ahan an ne chinilap te. Environment, forest department de ladak ho. Dak to damthu na. La hambi lo ma ho. Oh, laso ingnar aphu non na dolang ti yo. So ingnar aphu eh. Chai, chai, chai. Eh, la yo. Jonglu areng to. La, ini la. Chitung. Original lo la. Chitung areng. Forest department along lapu anung kaita dodo mati ho di, lasi anung ta nanglang lo. Do o yo, penang ta do o. Chuning ason lo penang ta. Monkey ave. Monkey ave. Monkey ave. Jo de a view langmepik ah. Da photo langme, photo chiklik si nang de da ho. De, photo chiklik si nang. By Department of Water Resources ho de ho. Langdam ma, pima do arlo. Oh, ba, lang hormu angse lo dak ke. Ui, nang na do ma? Ui, mesen bo? Mesen la. Demo. Demo bo lake ho. Sluice gate. Oh. Labang dairy department ta ho de. Dairy department along pailut dam na. Oh, view mepik an yo. Photo chiklik lok tum na dolo. Oh, lake. Le parsa. Nangjirpo. Jersey, jersey chainong. Nangjirpo lo de lake. Jersey chainong. Oh. Photo booth do yo dak ta. A view mepik yo dak de. Do yo, ice cream ka, ice cream do. Lo. Live an ho. La, krip ho lo. Krip ho, wa, adorjum o de, adorjum o. Ador kompipik, achuning netum kechoteng pote chumepik an. Kalang ma? Thupik, thupik an. Eh, ponang tum tante. Nanti. Non abang ke la dui ice cream chuna bot yo. Lapu, akehaipi, Rublin si nang nangpi yo. Chingmepik lake yo. Yo, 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 yo. Dahi pon bang vangpak lo yo de. Dahi pon bang dopik lo. Kopi ha, pi department ha? Tourism. Tourism department. Tourism. Da. Tourism department na dama. Oh. Kardom, kardom de. Oh, thank you. Yo de. Eh, pilo lake? Yo, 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 pu, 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 pu. Tourism, laso Instagram ID ta thadu yo. Oh, okay. Yo, yo, yo. Follow non de ho. Follow non. Follow non. Oh, lake pini lo bo. Karbi Anglong along nana ma tourist spot lahai lo bo. Ada paklang ke. Lake Taralangso, lake Nilip, labang ke West Karbi Anglong. Chinthong, oh, Chinthong along ke lake Siloni, kopi ha? Siloni. Oh, kalang lo yo de yo. Jongsi Karbi Anglong nama kejui athai kedoji pu chinine pulote ladak nanglang-iknon tourism department along, ladak display lap an lo yo de ho. Nana ma jui thai do dak chinipon lapo. Lake tourist spots ang me bang si lo bo. Yo de ladak lang mo me no yo de nana ma kejui athai do. Yo. Chok ante, thank you. Jo ladak vang pai pe yo de, ladak choki nelitum eh. Mane choki hola lang yo de, la fog dopik yo, la place dak laptop abang dolo yo. Oh, la lake jo. Paklang lo de, la lake, time lapse video, oh, time lapse video lo. Anke non Nilip tour doji tho de 2025, 2 days 1 night Nilip tour doji tho de. Ade de ladak lo yo de, lang lo yo de ho. Kadokave ta contact non jongsi dunji pulote nelitum ta dunpo de. Dunvekpo, dunvekpo, dunvekpo. Camp nampi pu Kramsa Rock Garden, nelitum Kaziranga along hedi campsite do. Camp nampi di. Oh, camp nampi pen nelitum Karbi ethnic food ta pilo pen la stay aphan nelitum camp alongsi bipo. Oh. Nang jui tha. Oh, to jui dampo. Wah, promotion mepik de, ladak ho. Tourism department atum kedo abang hedi, promotion mepikpik ah. Thank you. Cholo. Oi ta. Department lo yo, gede theso li yo de. Langdam ma. Department of School Education, Education Department. Oh, hi. Wah, lake extracurricular activities apot angse lo di labang ho. Students atum aphan extracurricular activities, la work experience lahai kepipi pulo. Labang model school. Model school. Labang eh nurse. Labang api lo. Oh, Karbi tradition de. Jo, Karbi atum a-lifestyle koson ma lahai si paklang lo. Terang thak. Oh, terang thak da do yo lo. Terang thak da do do. Hi. Ilo lahai future city. Wow. Mo future lason mo pachal lo di. Wah, mepik lo de. Future city. Lagi dah lah, Bo. Wah. Oh, do de, lifestyle lo de yo. ये कौन सा, ओ, DAV school में, sir? Thank you so much, sir. क्या है ये, क्या है? Okay, okay. De. Lam thengma, thek thengma. Nang lain lo ke da education department lo vang lo. Mesen lo de, mesen lo. To tangte pini a-video ke pu-an avelo, netum ta juitang lap lo, langdam lap lo, lapen isi kethanji ke, penang KYF koson lo, ingsamri pusi monit atum kapachethang mati di, lasi ingsamri abang ke monit abang jum chere di, chuning ke Sertalin aningkan mati di, Sertalin aningkan mati asapso special e donang chetpo, lasi chuning abang alon do chet, lapen monit ta chuning ke-ongpik an, penang abang monit abang jum chet, lapen kaprek kaprek akimi klang-o ma pu abang e kalilo, athe permanent lahai si selam lap lo mati di, pene cheleng athepai ta ho, park ta ho, lahai hala Jambili Athon lahai di, chuning si permanent ingpu lap lo, paklang lap lo, lasi halahai dovet lo, sitame unique pene do-o pu kajat ke kalilo. Dei ho ante. Bye bye. Bye bye. Lapen guys, nehan ta hedi, ne YouTube channel nang subscribe pitha, Oh, amen ke hedi, Elizabeth puno, anpar ke minus 10 botong, anke ne nang chiklang po de. Oh, yo de, nang chethan non dak dak lo de, lasi subscribe lang pin non de. Anpar ke hedi ne Facebook along jongsi nanglitum nang follow dunji pulote hedi, Ili Javino Kiho pu hala dak hedi tonglo, anpar nephan nang longpo. Oh, de ho. Oh, Instagram amen ta lason thotlo. Oh, de. Jo. Instagram, Facebook, YouTube, follow dam lap non, subscribe dam non de ho. Lapen ke hedi, lapu Rublin Diary aphan ta la-an si nanglitum support non, lapen ke lason hedi angsong kepaleji aphan he, nanglitum hedi un-an pen subscribe bor, de. Nang bor-i dun ik non. Bor-i dun non. De ho, kadokave ta. Bye bye. Bye bye.